Ҫӗрпе тӗрӗс тата саккуна пӑхӑнса усӑ курмалла. Ҫакӑн пирки Владимир Путин тинтерех Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче аса илтернӗччӗ. Ҫапах та ку енӗпе чылай регионта татса паман ыйту чылай. Ҫитменлӗхе пӗтерес тӗллевпе федераци Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗсем тата ку енӗпе ӗҫлекен специалистсем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн харпӑрҫӑсен лаптӑкпа ялан усӑ куракансен е ӑна еткерлӗхпе илнисен ҫӗршӗн налук тӳлемелле. Тӳлев виҫи кадастр хаклавӗнчен килет. Ӑна Росреестрӑн Чӑваш Енри управленийӗ республикӑри налук службине пӗлтерет. Сӑмах май, ҫӗр лаптӑкӗ тата ҫурт-йӗр куҫман пурлӑх шутланать. Вӗсен кадастр хакне палӑртни налук тӳлеме кирлӗ. Унсӑр пуҫне кадастр патшалӑх харпӑрлӑхӗнче шутланакан ҫӗре арендӑланӑшӑн тӳлев виҫине лаптӑка туянмалли хака палӑртать. Хӑшӗ-пӗри вара ҫӗрӗн кадастр хакӗ ӑна кам тата мӗнле палӑртни, хак килӗшмесен улӑштарма ирӗк пурри пирки пӗлсе ӑнлансах каймасть. Ҫавӑнпа ларура халӑха мӗнпур ыйтӑва уҫӑмлӑ ӑнлантарса памаллине, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тата общество организацийӗсен ку енӗпе ытларах ӗҫлемеллине каларӗҫ. Общество канашӗ пирӗн нумай мар йӗркеленнӗ ҫур ҫул каялла. Ҫав канаш пирӗн министерствӑпа тач ӗҫлеҫҫӗ. Эпир вӗсене хамӑрӑн канашсемпе пулӑшу пулӑшасшӑн. Законсене хатӗрленӗ чухне правительство постановленийӗсене. Ҫавӑнпа та юлашки вӑхӑтра эпир хамӑр министерство анчах мар, районсене тухса ҫӳренӗ. Шупашкар районӗнче, Муркаш районӗнче пулса нумай ачаллӑ ҫемьесене халӗ правительство тата глава республики йышӑннӑ документсем тӑрӑх ҫӗр уйӑрса памалла. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр тоже ҫав районсенче мӗнле ҫав ӗҫе пынине тӗрӗсленӗ. Ҫавӑнпа та эпир малалла ҫавӑн пек ӗҫсене районсен, муниципалитетсене тухса ҫӳреме яланах хатӗр министерствӑра ӗҫленекен ҫынсемпе, чиновниксемпе. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ курнӑ тӗслӗхсем пуррине асӑнчӗ. Вӗсем Шупашкар тата Муркаш районӗсенче уйрӑмах нумай. Саккуна пӑсакансем ҫӗре каярахпа хаклӑрах сутас тӗллевпе туянаҫҫӗ. Ҫитменлӗхсене пӗтерес енӗпе правительство тӗллевлӗ ӗҫленине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Светлана Енилина ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр республикӑра пӗр миллион ытла пулнине асӑнчӗ. Ҫӗрпе харпӑр хӑй ирӗкӗпе йышӑннӑшӑн тата унпа тӗллевлӗ усӑ курманшӑн малашне кадастр хакне шута илсе штраф тӳлеттерме шутлаҫҫӗ. Вӑл пӗтӗмпех вырӑнти бюджета каять. Ҫавӑнпа вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ял хуҫалӑх ҫӗрӗпе тӗллевсӗр усӑ курнӑ тӗслӗхсене тупса палӑртма тӑрӑшмалла. Хӑш-пӗр регионсенче ку енӗпе уйрӑмах лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ларура Тутарстан Республикинчен тӗслӗх илмеллине каларӗҫ. Вӗсем нумаях пулмасть ҫӗр налукӗн хакне ӳстернӗ. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртмен пулсан республика бюджетӗн тупӑш пайне палӑртнинчен пӗр миллиард тенкӗ укҫа сахалрах кӗме пултарнӑ. Ҫӗр налукӗ хула хыснин тӗп ҫӑлкуҫӗ шутланать. Ҫулсерен 3 миллиарда яхӑн тупӑш кӳрет вӑл. Капиталлӑ строительствӑн объекчӗсене хак парасси ҫинчен уйрӑм калаҫу пулчӗ. Ҫӗнӗлӗх иртнӗ ҫултанпа федерацин Атӑлҫи округӗнчи 13 регионта ӗҫлет. Чӑваш Енре, сӑмахран, капиталлӑ строительствӑн 600 пин ытла объектне, ял тӑрӑхӗсенчи 470 пин ҫӗр лаптӑкне хак панӑ. Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, кадастр хакне тума ятарлӑ специалиста чӗнеҫҫӗ. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗнчи хаклав ӗҫне тӑвасси ҫинчен саккунпа килӗшӳллӗн куҫман пурлӑха хакламалли ытти документпа усӑ курать. Паллах, хут ҫинче кӑтартиччен куҫман пурлӑхӑн хакне витӗм кӳрекен тӗрлӗ хыпар пуҫтарать, ҫӗр рынокне тишкерет. Ҫапла вара кадастр хакне палӑртиччен чылай ӗҫ туса ирттерет. Лару вӗҫӗнче хӑнасем федерацин Атӑлҫи округӗнче пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсем тӗлӗшпе ассоциаци йӗркелес пирки килӗшӳ турӗҫ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.